La mort du singe. Dans la serre vitrée où de rigides plantes, fille d'une jeune île et d'un lointain soleil, sous un ciel toujours gris, sommeillant sans réveil, dressent leurs dards aigus et leurs floraisons lentes. Lui, tremblant, secoué par la fièvre et la toux, tordant son triste corps sous des lambeaux de laine, entre ses longues dents pousse une rauque haleine, et sur son sein velu croise ses longs bras roux. Les yeux, vides de crainte et vides d'espérance, entre eux chaque chose ignore tout lien. Ils sont empreints, ces yeux qui ne regardent rien, de la douceur que donne au bruit de la souffrance. Ses membres presque humains sont brûlants et frileux. Ses lèvres en s'ouvrant découvrent les gencives. Et, comme il va mourir, ses paumes convulsives ont caché pour jamais ses pouces musculeux. Mais voici qu'il a vu le soleil disparaître. Derrière les huniers assemblés dans le port, il l'a vu, son front basserait tout l'effort, qu'il tente brusquement pour assembler son être. Songe-t-il que, parmi ses frères forestiers, alors qu'un chaud soleil descendait des cieux calmes, repudiait des noix et couché sur les palmes, il s'endormait heureux dans ses frais cocotiers. Avant qu'un grand navire, à l'envers des mers froides, l'emportât au milieu des clameurs des marins, pour qu'un jour, dans le vent, qui lui mordit les reins, la toile, au long des mâts, glaça ses membres roides. À cause de la fièvre aux souvenirs vibrants et du jeûne qui donne aux âmes l'allégeance, grâce à cette suprême et brève intelligence qui s'allume si clair au cerveau des mourants. Ce muet héritier d'une race stupide, d'un rêve unique emplit ses esprits exaltés. Il voit le bon soleil de ses jeunes étés. Il abreuve ses yeux de leurs flammes limpides. Puis une vague nuit pèse dans son crâne épais. Laissant tomber sa nuque et ses lourdes mâchoires, il râle. Autour de lui croissent les ombres noires. Minuit, l'heure où l'on meurt, lui versera la paix.